Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Mirina Hansepi, pini abirta angton pen arjupon ik tha. Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola havar Nilip Development Block pen kahelo kilometer 1 sose Sarthe Tokbi arong angbong Kiri Langso alangroi so along thengpi adelong kirup ajirding piklo. Sai jokje pin pen methang rong kacheleng kedam kevang kesung pen masap kejokje aphan pura Jakhong po niphai 26 pen 27 nini an apharman delong kacheselam pon abirta longpon. Chokihola ahavar Sarthe Tokbi arong delong kave kesung aphong aphong Nilip MAC Pobitro Rongpi MLA atum aphan ta choningri damlo. Bonta kopi koson pen lone non pini arni anta kimpi ponpedetlo. Labangso adelong kaselam ke ha kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council along ASDC arat chari asong atum ingtang kring pen Karbi Anglong Autonomous Council kechari bom ahutsi thengpi adelong kimpi ponlo. Lapen aphi Congress kechari ahut ta kimpipe. Bonta halaso arni kimpi chot pen pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council ajat asorkar le nangchari pusitame thangnat delong kimi kikimpi pon avedet ajoine penang an rong arat atum kedam kevang akesung chetong nang rintilo pusi rong arat atum pen pherangke athengno lamthe nangpachinidun. Sarthe Tokbi rong isi kadokave don 210 sose adon aphai do. Labangso adelong along JCB anam ghonta 1 pen sika 770 pinangji. Non amat sika 500 vetlang. Non pring sika 12,000 sose pinangji dolang. Kedamtang Jakhong po niphai 26 pen 27 nini apharman sai klempon. Labangso adelong kaselam pon along ning kepathe dun asin asap dihin akerap pajirdun alangli ke Nilip ahavar along inglong arlok pen thoi kedo arat atum penang an arat atum kesodet mekhri meklang ahut kerap kipi kepajir aning karjangnei rat asai klembang Bidya Teron cherapdun bom abangphu. Sarthe Tokbi amethang arong arat atum aphan kachinghon pen sai jokje pen jasemet rong asar Monson Tokbi pen japon linsi edon pen tangka chirungre pin pensi delong kacheselam asai dengpon. Sarthe Tokbi arong asar Monson Tokbi, Sarthe Tokbi arong youth amaiphu Arjun Tokbi, Sarthe Tokbi arong Ronghang asar Narson Ronghang alanglitum methang arong arat atum aphan kachinghon khidat pen chepadamsi labangso adelong cheselam pon. Laso along rong arat atum ta sai klem cherap rinsi sai pechun ponlo. Lapen rong isi arat atum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan prapjin pen nelitum Chokihola ahavar Sarthe Tokbi arong angbong parai harai kachekapji aphan Kiri Langso alangroi along delong kimi nangkimpi pon vek tha pusi kachiningri padopon rinti. Tamane nelitum non la kebonai bom mate la kasemar-ik bom abangke lahelo, labang main road lo. Bonsitame lapunat non ilong adim dolang, ladak haladak abangke ilong vet ta kali kaheno thu longni anan kaheno do, halabang hapunat ta parai nat ta don 50 don 60 dolang. Halabang ta main chudu alang athe pen apra hala dolong abangke lake ha mentu ne pen ta avelang. Bonsitame ako la asap ko nelitum lason dolong chobonai thu karvar si chodon roi roi. Bonsitame laso akarvar nangpon pithu dak ma non abangke aphrang ke ilong vet, bonsitame non abangke longni longni anlo. Bidya Sing Teron abang mute non nelitum aphan ghonta 1 ra adha apharman nelitum aphan nangcherapdun la inut vetlo, lapen bad baki ke nelitum aphan sika 1 nuya ke-er puta madu sitame nangrap-ik abang ave. Lahelo nelitum ronghoi pen nelitum nangpachinidun nangtung abangke lahelo. Lasi non kevang kijilang angbong abangke sitame nelitum aphan sitame kachari bom non CEM sir sitame labangso dolong nelitum non ke ne lapu jongjong non ke school kakhuli apor nanglelo. Lapen kedam kevang sitame labangso arong along ke nelitum along department do. Block sitame Sarthe Tokbi arong si puri. Lapen PHE sitame nelitum along si puri. Lapen PWD a-colony ta amat head colony akiba sitame nelitum along si do. Lapen hospital sitame sok Sarthe Tokbi a-under si puri. Lasi la-an a-development ahem dotang lap aphi sitame tovar tame nanglitum theklong, yo tovar tame mesen tovar ave. Lapen dolong sitame ave. Lasi non kevangthuji apor ahut abangke nelitum aphan sitame nanghon nangjinso asonte mesenji ma pusi kamatha dam. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.